Shalom, Damang Dainang, abang kakak, dan anak-anakku yang kami kasihi. Kebaktian malam Natal, peringatan kelahiran Yesus Kristus akan kita mulai. Prosesi akan memasuki ruangan. Untuk itu, mari kita bangkit berdiri. Lilin, Yesus berkata, "Akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup."
Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Di Natal hari ini, Yesus datang membawa terang kepada kita. Kiranya kita menerima terang itu dan kita menjadi terang menerangi dunia yang saat ini dipenuhi kegelapan. Alkitab pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Itulah yang kita rayakan di Natal ini. Alkitab ini berisi firman Tuhan yang menjadi kebenaran bagi kita. Biarlah firman Tuhan ini menjadi pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan kita. Salib. Natal yang kita rayakan ini adalah peristiwa Allah memperdamaikan dirinya dengan manusia. Ia mengadakan pendamaian oleh darah salib Kristus. Pemberitaan tentang salib memang adalah kebodohan bagi mereka yang akan binasa. Tetapi bagi kita yang diselamatkan, pemberitaan itu adalah kekuatan Allah. Yesus berkata, "Barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku." Amin. Di hamu saluhut ruas dihuria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, di borngin Natal nagok las nyirohaon, hupasa tame matu hamu, selamat hari Natal ma di hamuna saluhutna. Muliate mata pasahat tu debata ala di luas sita marpungu, maka lason ari hatu tubun itu hatta Yesus. Taparade madirita asata sobatu hatai di bagasan dame dohot las nyiroha. Tapuji tapasangap maibana raja sipaluai edehon maha mulion nai di bagasan las nyiroha pai dehon ma halalas nyiroha godang hudul maita. Asa
Marhite-hite goarni de mata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia nama no palangi dohot tanoon. Amen. Unang mabiar hamu, ay barita halalas ni rohagodang dohubuan tuhamuna, parsaulian ni sandok bangsoy. Ay nang tubo do di hamu sabor nginon, di hutan ni si Daud si paluay, ima Kristus Tuhani. Beta hitam manukap dohot marsomba, marsinggang mahita tujolo di Jahoba sitopahita. Ai banado de batata jala hita bangso na pinarmahanan. Pajujur hamu ma di tonga-tonga niaka si pelebegu hamu liaw nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso akka nabinahen nai. Pinujima de bata Jahoba, ai sasadado mambain haholonganan. Hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halo moani, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, maroha holong doho tuhami halak pardusa nadangolon, dileo kodo anak muna sesadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsia hami jala dapotan hangoluan, marhiti sian ibana. Namangido mahami nuaing tuho, suruh matot dim nabadia itu rohanami, asa manahak kami sahat rodi ujungna, di bagasan hapor seaon nasitong, jala asa marlas ni roha hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamudongan sahapur siaun, tung suhasuhatan dodenggan basa ni demata dihita. Disarihon doakan narikot, jala dilehon do natau hangoluata. Damandok moliate hita disaluhut nai. Atong tabigi majo, pambahenan ni demata dihita, mulai sian panopaon, sahat tungoluta di tikion. Psalmen 33 ayat 6 sahatu ayat pitu. Marhite-hite hatani Jahoba doma jadi aka langit jala marhite-hite hosa ni pamangana sude aka parangana ibana papunguhon aek ni lauti songon timbunan aka parartaana do aka lungi dibayan. Psalmen 33 ayat 8 sampai 9. Saya marhabiaran maradopon Jahoba masude tanosai tanoon jala marsombatu ibana masude pangsini portibion jala marsombatu ibana masude pangsini portibion ay makuling ibana gabe manjadi do madokon do ibana jadi jongjong mak. Yohanes sada ayat 10:4. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasianamai. Go kasini roha dohot hasitongan. Matius sia ayat 10 tolu.
alai lao mahamu maguruhon na nidok ni hataon. Asi ni roha dohu halomohon dada pelean. Ai ada roau laho majo aka partigor. Asa di pauba rohana aka pardosado. Matius 22 ayat 37 sampai 39. Jadi didok Yesus mah si haholonganmu do Tuhan debatam sianasa ateatem sianasa hosam dohot sianasa roham ido patik raja jala parjolo alai dos do argani na pardua honon si haholonganmu do donganmi do sondirim. Galatia 2 ayat 10 dohot 10 sia saat 20. Alayon do hubotohami sian haporseon di Yesus Kristus sambing do poton hapintoran jolma. Dada sian ulawan patik dibaheni nang hami gabe porsea di Kristus Yesusi asa dipintori hami sian haporseon di Kristusi dada sian ulawan patik. Ain dang dapotan hapintoran nasu nama daging anggo sian ulawan patik. Ain nungamate au dipatiki hinorhon dipatiki asa mangolo au di debata rapoton Kristus ido au tarsilang. Dada au be mangolu inu nuaengi, Kristus do mangolu di bagasan au, ia mangolu pe au nuaeng di bagasan daging, mangolu marite-ite haporseon di anak ni debata, namang kau holongi au jala namang kalehon dirina humukop au. Yohanes 3 ayat 10. Ai songonondo holong ni rohani debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hongoluan nasa leleng-lelengna di ibana. Pasalmen 24 ayat 1 ayat 10. Patugijang ma tohang muna, hamu alea kaharbangan, tugijang ma hamu alea kapitu sian narobi, asa bongot raja ni hamolyaon. Ise ulang ni raja ni hamolyaoni, ima Jahoba, nagogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamu suwon. Patukijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan, jala patukijang ma hamu, ale aka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamolyaoni. Ise ulaning ibana, raja ni hamolyaoni, ima Jahoba zebaot, ibana do raja ni hamolyaoni. Yohanes 12 ayat 46 sahatu 48. Ahudo panondang naro tu portibion, asa unang mian dinaholom nasa na porsea diahu. Asa molo adong nau bege hataku, gabedang diradoti, dada ahu manguhum ibana, ain dada laho manguhum portibion, nalaho paluahon portibiodo, ubahin naro ahu. Nama bolokon ahu jala na soma jalo hataku, nunga adong na manguhumi. Nahu hatahon, ido na manguhum ibana di ari parpudi. Yohanes 12 ayat 40 dohot 50. Aidang sian roha-rohaku ahu merjamita. Diaturhon amai na marsuruau do si dohonokku dohot si hatahonokku. Jalhu boto hangoluan nasa leleng na do podanai. Asai sure hataki iai padot ni amai tuau idohu hatahon. Yohanes 15 ayat 10. Dada hamu mamilit au do mamilit hamu jala hupadiri hamu. Asalau hamu marparbue, jala asa mian parbue munai. Asa dilehon tu hamu nasa si pangajuan muna, sian amai marhite-hite goarhu. Pesalmen 110 ayat sada. Madok maulia tema hamu tu Jahoba, ai perdingkan basa do ibana, ai rodi saliling dileleng nado asini rohana. Amin. Tuhan
Hurian itu hata, di bagasan uduk dohok serep ni roha, tato poti madu sata di jolo ni debata, martangiang bahita. Alia manami jala debata nami na di banua gijang, para si roha na sumurung bidahami, hupar hatu tuhami do dosa dohot pangalasyon nami, na godangi di jolom. Tatak mahami marhite-hite asnyi roham, jalasi sama dosa nami, saluhut na alani pakkokopon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa. Songonondo holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak nana sesadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na saliling ni leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Terpu epistel dihita di Borngino ni manatar surat di buku panulirang Jesaya bidu 10 sada mamukasian ayat sada sahab tu ayat 5. Dungi ruar masada tuna sia tuko ni si Isai jalamar parbue sada tubis na tubusian uratna. Jadi songgok matu ibana tondi ni Jahoba, tondi ni habisuhon dohot hapistaran, tondi ni bangkurion dohot hagogon, tondi ni parpinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohonon nado hadaulatun maradopon debata, jaladang mangu humibana marguru tu parnida ni matana, jaladang mangu humibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati goran tae una akan napogos, jala marhite-hite hasitongan pati kosona uhum tu akan nadangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamangana libasona totanon. Jala marhite-hite tondi ni bibirna banguona halak parjahati. Jala hati goran do hohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna. Ido sahatna, martua manatu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Selamat datang Yesus Tuhanku, jauh dari sorga tinggi kunjunganmu. Selamat datang Tuhanku ke dalam dunia, damai yang kau bawa tiada taranya. Salam salam, nyanyian malaikat nyaring berdamai, gembala mendengar nyanyi Efrata. Kristus sudah lahir, percaya kabarmu. Dalam kandang domba kau dapat bertemu. Salam salam. Saat ini kita merayakan keselamatan kita. Keselamatan itu berlangsung dalam peristiwa yang sangat biasa. Seperti malam ini,
Kita mengingat Yusuf dan Maria yang tidak memperoleh tempat penginapan di Bethlehem. Tetapi dalam keadaan seperti itulah juru selamat datang. Demikianlah peristiwa keselamatan berawal dari kesederhanaan, kesunyian, dan ketenangan. Bersorak-soraklah dengan nyaring hai putri Sion, bersorak-sorailah hai putri Yerusalem. Lihat, rajamu datang kepadamu, ia adil dan jaya. Lukas 2 ayat 1. Dungiro maujui paretasian Kaisar Agustus. Ikan suratan nasa zaman digom-gomana. Amin. Lukas minu 2 ayat 2 sahatu ayat tolu. Pahami lowu parjalou mai ujudi donggomi si Kerenius tano Siria. Jadi Burhamat masa sude asa disurati ganu tubonani bisnasana. Amin. Lukas 2 ayat 4. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud. Lukas 2 ayat 5 sampai 6, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya yang sedang mengandung. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin. Lukas 2 ayat 7, dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Lukas 2 ayat 8. Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Lukas 2 ayat 9. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka dan mereka sangat ketakutan. Lukas 2 ayat 10. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, jangan takut. Sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk segala bangsa. Lukas 2 ayat 11. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Lukas 2 ayat 12. Dan inilah tandanya bagimu. Kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan. Lukas 2 ayat 13. Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara sorga yang memuji Allah. Katanya. Lukas 2 ayat 14. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Amin.
sudah datang melawat kita umatnya dan membawa keselamatan. Itulah yang kita rayakan di pesta Natal ini. Kegelapan selalu menyelimuti dunia ini dan kejahatan iblis mengikat hidup banyak umat. Roh kejahatan berusaha merusak hidup orang beriman dan pengharapannya. Terjadi kegoncangan besar di kehidupan rumah tangga. Masa depan generasi muda dihancurkan dengan memberontak kepada ajaran firman. Karena itu, di pesta Natal saat ini, mari renungkan setiap peristiwa hidup kita. Benar Tuhan, begitu banyak banyak pergumulan hidup yang telah dan masih kami hadapi. Lawanlah kami agar hidup kami penuh sukacita dari Tuhan. Sekalipun banyak pergumulan di dalam hidup ini, di keluarga kita, masyarakat, gereja, serta di bangsa dan negara kita. Tetapi ingatlah, karena itulah Tuhan Yesus lahir di dunia ini, turun dari sorga mulia untuk menerangi hidup kita. Karena itu, apapun dan bagaimanapun keadaan hidupmu, baik suka maupun duka, bukalah hati dan terimalah Kristus Tuhan lahir di hidup kita. Lahirlah Engkau, ya Tuhan Yesus, Juru Selamat di dalam hati kami. Terangilah hidup kami. Lilin yang menyala di tengah-tengah kita adalah lilin simbol terang ilahi. Terimalah terang Tuhan, terimalah dalam sukacita, dan mari kita nyanyikan kelahirannya. Jemaat berdiri. Malam kudus, sunyi senyap, dunia terlelap, hanya dua berjaga terus. Ayah bunda
Jemaat yang terkasih, bersukacitalah, Kristus Tuhan Juru Selamat selalu ada di tengah-tengah kehidupan kita. Terimalah Dia di hatimu dan jadilah saksinya. Sungguh keselamatan dan sukacita telah dibawa Tuhan Yesus melalui kelahirannya di kota Bethlehem. Karena itu siap sedialah kita menjadi saksi Kristus di setiap perjalanan hidup kita. Jika demikian, marilah kita bersama saudara seiman di seluruh dunia mengaku iman kepercayaan kita. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat dipersilakan duduk. Kurlansia.
Sunggul-sunggul dihita di acara kebaktian Parpunguan Bodari Natal Umum di Bornginon, Naparjolo. Marsogot hari Kamis 25 Desember 2025 di Patupado acara Natal Parjolo, Laos Marulaon Nabadia. Parmingguan di Patupa opat hali pukul 7, pukul 10, pukul 15, dohot pukul 10 WIB. Laos pasahaton amplop bakti Natal dohita. Tanda nilas nyirohata di sudi as nyirohani di mata, naung taripar tuhita sahat di pesta Natal tahunon. Napa duahon, hari Jumat 26 Desember 2025, di Patupado pesta Natal napa duahon, Laos padidion nabadia tu dakdanak poso-poso, dohot pasahaton tohonan situa, masuk pukul 10 WIB, ima sunggul-sunggul dihita moliate, marede mahita. Oleh pujian
Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Adorang so tatangion hatani debata jumolo hupasatami selamat Natal madihita saluhutna. Parupuan majo mangalusi. Sudah parupuan. Molo bawa dari mano nang pola doha tong mangalusi. Selamat Natal ma di sude parupuan. Na digijang majote. Alana sautik nama ongkos ni halako na sasahat di surga. Selamat Natal ma kadongan nami na digijang. Tuak kadongan nami narong di luar pos dorohan nami sarupa dua lusta nang pe di luar hamu ate. Selamat Natal ma tuak kadongan nami narong di luar. Iya. Sekalipun di luar tapi berkumandang. Ate. Anggua kama dak pola te. Usapa? Las doroha mamerengak kamaon setiado manubiria kainata. Iya. Hatani debata di tonga-tonga ni parsaurata di bagasan tikion imana tersurat di Matius bidusada mamukamai sian ayat 10 satu ayat 25 ujahama dihitak Yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo Uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai gabi-gabi ado ibana siatot di porbadia adorang soma si padohon dope nasida ala paroha nabonar si Joseph namangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naeng sirakonon na songoni. Alai di na songoni dope tahi ni rohana. Di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dog tu ibana. O Joseph anak ni si Daud. Unangalang roham mangalap si Maria. Gabe dongam musaripe muse. Ay nasiatot di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana. Yesus doguar na bahenommo. Ay paluon na do bangsona sian akka dosa na sidabe. Masape sude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok. Idahamuma gabe-gabean do namar bajui tubuhan anak maibana jala baeno do guana Immanuel lapatan na dongat tama debata jadi dung tersunggul si Joseph dioloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niolinai alai laso ditadda pai matubu buha bajunai jadi di goarma ibana Yesus ido saana hamu akadamang doho dainang turpukta di bagasan tikion sangat istimewa sekali bagi dunia ini tarlumobi matuhita nadong di Indonesia on. Tarlumobi mado andong di hitan waing huriatta HKBP on. Buasa hudok songoni turpukon omma sada tema nama rojahan di Natal umat Kristen Indonesia di tahun 2025 dengan tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Laos di bagasan Bornginon, gabe tema khusus doot di tonga-tonga ni Huriata HKBP.
nama dok Immanuel dongat tama debata. Hamu akadamang doho dainang molo marsitaringot tita nakining tute mana parjoloi Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Totu korodo tu pikirata, kenapa ada kata menyelamatkan? Kenapa ada kata keselamatan itu? Tu pribadita, tu tonga-tonga ni keluarga ta, tarlumobi ma di tonga-tonga ni Portibion. Apakah kita sendiri manusia ini tidak mampu melakukan yang terbaik dalam diri kita sendiri? Apakah kita pribadi kita sendiri tidak mampu melakukan yang terbaik dalam diri kita sendiri? Molo tapamana do ganu pari pardalanan ni ngolu taon akamang dohotinang hirana sori kobe adong parsiajaran nadumenggan sian nataatusi. Sepertinya ketika kita menjalani kehidupan kita setiap hari, seakan-akan kita tidak menginginkan ada kebenaran yang lain daripada kebenaran yang sudah ada di dalam pikiran kita. Tentu disomah kita marsiajar. Bahasa korikot haluau ni. Tu diriku. Bahasa korikot haluau ni tu tonga-tonga ni keluargaku. Di tonga-tonga ni negara ta di bagasan tikion. Tentu ketika kita berbicara keselamatan, pasti pikiran kita ada sesuatu yang tidak nyaman. Puasa ikon rikot dihita haluaoni, narodo tu pikirata manang na sedang kita menghadapi persoalan di mana kita tidak mampu lagi keluar dari persoalan kehidupan itu. Tentu akamang dotinang nenget-nenget tabarsiajari. Boy doho di bagasan tikyon, mo mangalusi mo lohudokon, sonang doroham, sonang do parngulumu, pasti dohonomu sonang. Kalau kita bayangkan sekarang kehidupan kita ini, kalau kita bertanya, wah sonang dongolum, sonang. Bahkan sukacita kesenangan itu bisa kita ungkapkan. Songonede ni halak Batak nama dok. Nasunang dohita nadua. Nangpe yede hokoi mararugomos di haulho pasangan mi alai ingok ma di sadatiki pasangan mi boy do mapai juroham tikos deh. Di hari ibu isudedo rata-rata akamata yanakon at tersangon na harmonis do tu akainata. Alay holan lewati isuk kumadirina. Ay basa da nga dong hari bapa ate dinda muse. Happy adong do nasoy pardulihod do kababai ate. Tetapi itulah kenyataannya. Jaladang boya batatay. Laos tarok na sonang dohita da dua satu narodina mate muse alay do ngammu nama baik ko sonang yang kau anggap itu bisa menyenangkan hatimu, suatu saat itu bisa menimbulkan persoalan bagimu. Ido amang do tinang rikotiam ma turpukon. Molo ditaringoti pe Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Keluarga itu adalah satu identitas kebersamaan.
identitas sukacita bersama. Alai naing rikoti damar siajar hamu akamang do tinangsian hata ni debata di Matius 7 ayat 24 1 12 lui. Bahwa ketika firman Tuhan mengingatkan kita ada dua tipe manusia. Yang pertama sekali adalah tipe orang yang bijaksana dan ada tipe orang yang bodoh. Ima adong di tonga-tonga nih keluarga, saya yakin. Laos samarga pihita muak kamang dotinang, laos sababa saoma pihita di tonga-tonga nih keluarga, laos sahata pihita madok, Kristus dohang uluan dihami, bahwa rumah tangga ini didasari dengan Kristus, tetapi selalu ada muncul dua sifat di tengah-tengah keluarga itu. Adong doi na burju, adong na jugul, ate. Akalan siya mah, naong sukses di para diakonon. Adong dua anak mina burju, adong na jugul, asal mahamu madok, ate. Adong doi na bagak, adong narwa, alay dang adong dope sahatu na jong ate. Adong doi na morajong, adong na pugos jong, asal mau nang na jong ate. Kita mau ngaku itu. Bahwa di tengah-tengah keluarga itu sifat itu dimunculkan. Sehingga terkadang ketika kebaikan itu disuarakan, ketika kebaikan itu dikatakan, maka di tengah-tengah komunitas kecil itu pun selalu ada pertentangan. Boy adong perbedaan. Karena itu perlu sekali Tuhan itu datang menyentuh kehidupan kita. Tuhan itu perlu sekali datang di tengah-tengah keluarga kita. Bahwa Kristus datang di tengah-tengah dunia ini bukan untuk orang yang baik. Tetapi dia untuk semua. Tunya jugul pe rodo Kristusi. Tuna burju pe rodo Kristusi. Alani molo adong sahatu bagasan tikion naso makalomohon hati uroni baka jol mana di bagasan hagulapo doi ate molo suadong lomorohanan waeng marnatal hita setiap tanggal 24 25 naso lomodo rohani mamereng na tiur yakin mam molo di bagasan dame las ni roha holong nuai kita naong nipaluan itu hatta Kristuson molo adong akan asing nasogoro hana molo taholongi akadongata berarti parimas dui dak boy sarupa hita tusi ate unang tatirui alani molodung do malua hita di bagasan tikyot tahati dakon Allah telah menyelamatkan diriku, Allah telah menyelamatkan keluargaku. Atong tajalang majo na isaping ta na dihabirang ta siamuta molohudok selamat Natal. Tuhan telah menyelamatkan kita. Selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Dak kolabor nginoni ate. Satorus na namay itordohonot tanamatong sahat rodi nalaw mati au haluaw ni Kristus do na mangarahot tita. Amen. Napaduahon. Tema ni Natal tadi bagasa tikyot didok Immanuel. Dongat tama di bata. Allah menyertai kita. Dongan. Dongata mardongan ikut beda honot tadui. Molo rapak kita nuaing saangkot manang lautu dia be. Dongat tadu sude na diangkoti. Buasa hudok dongata alarap makasih holi saatnya kita denggat tujuan nah.
Ale molo hudokon, itad dahodo nak kiningani sude na diangkoti, pasti dohonota, takutad day nak kining. Habe sugari kena alak kitara, ita natulu do isi marga silain, opak marga silalahi. Tulu marga tapubulun. Ate, alay ala holam mardo nga kita, daksa hatu na madok, dongatta, ale-aletta, saya mahola songoni. Alani jodoh hita madok, holan na hutadda do Kristusi, alay dang mardo nga nao dohoti. Ayang go mardo nga dohot Kristus di tonga-tonga ni ngolum. Ikon hati da konom do songo dia do. Na mardo nga dohot Kristus. Songo dia do hita. Na mardo nga dohot Kristus samua kamang dohot tamuak kena. Na parjolo sa hali ikon agohonon na do arsak. Aido tayo dehot di ono 12, bukit de nomor ono 12. Halalas ni roha godang, nahubarita honon nung tubuh si palua di hita jolmaon, hasangapon ma di debata laos dame ma di jolma. Ayang godung do debata do ngatta, debata mangaramoti hita, na parjolo sa hali, na sorang tutonga-tonga ni ngulut taon, ima mardame dohot debata. Ang gusto mardame hita dohot debata, dang jakonot ta Kristusi. Ang gusto mardonga kita dohot debata, pasti kita ini akan menjadi pengikut Herodes. Lau mahamuda apa buah hamuma. Ini ada Kristus na seorang itu robiau. HP sandiwara dui. Asabohado. Supaya dia menyingkirkan Kristus itu. Karena itu ketika hidupmu berdamai di dalam Kristus, dan Tuhan selalu bersama-sama dengan dirimu, dan adong mga bati ngolumon marlas ni roha. Dan adong mga bati ngolumon mardami do si ulah dame. Amen. Alay molo so debatado do ngammu. Torus do panas utuk mon. Molo adong jol mana marlas ni roha. Torus do ganggu pikiran mon. Molo adong jolma nalam tudenggan na ngoluna. Molo so Kristus dongammu di tonga-tonga ni ngolumon. Dang loason na hita mamuji debata. Alani hamuak kadamang dohot dainang di bagasan tikyon. Ketika firman Tuhan mengingatkan kita tentang Immanuel, dongat tamadebata, itu berarti tidak cukup lagi apa yang ada di dalam dirimu ini untuk kita andalkan. Dan tolak deh. Naburju di tonga-tonga ni portibion, dan boyat dalhonom mui mapai sonang ngirim. Parbinotoan nadong di tonga-tonga ni portibion, dang boy mapai sonang dirim, dang boy bay. Alaya ado na mapai sonang. Ima nakiring na didok nai. Nunga sorang betu tonga-tonga di portibion, nanay mapai sonang portibion ise may Kristus. Immanuel. Allah menyertai kita. Buhado penyertaan ni Tuhan di tonga-tonga ni ngulut tate. Di Bukit Deta nomor 22 ayat opati didok songonon. Sai sodangi marohaku ale Tuhan Yesusi.
asa doho tau maruli di hatutu bumi. Kelahiran Kristus menyatakan sesuatu yang menjadi fakta realita kebenaran di dalam hidup kita, menerangi. Ai molodung do didok manodangi dangadong bedisi nabuni. Molodung do didok manodangi dangadong bedisi hagogoon na asing sian hagogoon ni Tuhani. Alani molo disodangi Tuhani dong dirim jala di hapor seai ho disodangi debata dirim. Dangadong be hagaliummu. Dangadong be biarmu. Dangadong be lomos ni dirim. Alani do hamu akadamang dohot dainang marhite-hite parsaorata di bagasan tikyon ikon hati dakonot tamang. Yesus yang menjadi Tuhan yang menyertai kita, Allah yang selalu menyertai kehidupan kita, Dia akan memberkati kita. Tidak seperti apa yang diberikan oleh dunia ini. Molo de batado na mga ramoti ngolum, molo de batado na madongani ngolum. Boy mapilitomu amang dohotinang salpudo portibion alay nung nga masuk behita tuhanguluan na manotongi. Songon na di Matius nakining mahamuak kamang kita belajar dari sifat orang-orang yang ada di tengah-tengah lingkungan kita, sekitar kita, keluarga kita. Ketika Kristus hadir, Immanuel di tengah-tengah kita. Ketika Kristus hadir menyelamatkan kita. Dangadong be di tonga-tonga ni ngolut tahun, hamuak kamang do tinang naoto. Dangadong be di tonga-tonga ni ngolut tahun na jugul. Dangadong be di tonga-tonga ni ngolut tahun na pogos. Ala nunga di pauba Tuhan hita. Karena itu kita mau memenangkan hidup kita. Ketika Tuhan memenangkan hidup kita, maka hidup kita akan penuh dengan damai sejahtera, sukacita. Ya do adong songonon ilustrasi hamu akamang. Dia do perbedaan ni si huton Kristus. Dia do perbedaan ni na mangulu di bagasan Kristus, dohot na sumangulu di bagasan Kristus. Dibandingkan gawe sada perumpamaan. Kalau satu orang Kristen, pengikut Kristus, hidup di tengah-tengah 1000 orang yang bodoh, maka tidak akan pernah ada masalah. Tetapi ada 100 orang yang pintar yang tidak mengenal Kristus, tetapi satu diantaranya yang bodoh. Maka ketika itu memecahkan suatu masalah, tidak akan pernah selesai. Holan namar soal terus nina. Puasa di paingot tita hamuak kamang songon halak parmahani na parjolo sahali portibion gudang do akan apistar alaydang gudang si bahed dame. Sada halak Kristen, sada siuton Kristus dimanapun dia berada, di antara apapun dan siapapun, pasti dia akan membawa sukacita. Amin. Saya yakin. Lau salakmu peamang diinganammu karejo, unang dok, dang marnanai pangkat tu,
alas yutun Kristus au daong. Lihat itu gembala itu. Allah tidak mengubah profesi mereka. Tetapi Allah mengubah pola pikir mereka. Songoni mahita. Tunga hape tahun waeng hamba kamang do tinang profesita. Ketika dunia ini ngadi do portibion ikon naik mapangkap munin nadang marnaroi. Jangan pedulikan itu. Karena Tuhan memberikanmu sukacita lebih dari pangkat dunia ini dengan melakukan hal yang sangat luar biasa, yaitu kebenaran dan kebaikan. Amin. Isi dohita. Aina jolo do hamu kamang do tinang halak kita batahon boy masuk sada besar manang 10 besar di sada perguruan. Alai yang gusonari alanya ke persaingan, apakah itu persaingan yang benar, apakah itu karena persaingan ilmiah, ngamaul behita. Alai nang pesongoni dang dapatmu prestasi akademik, tetapi Tuhan akan memberkatimu jauh lebih dari prestasi akademik. Amin. Molo di doroham dang tolap dobeau mangalehon godang peleakku tu debata alai parjolos ahli ingot ma burjuni debata mangaramoti ngolum satu bagasan tikion di hati dakon ibana do tongan ngolum. Berhentilah untuk mengandalkan pikiranmu. Di tengah-tengah sukacitamu malam ini sudah ada yang lahir, sudah ada yang memberikan kepastian, yaitu Immanuel, Tuhan beserta kita. Amin. Atong meluhudok selamat Natal, jalak kamu mamuse dongam munah. Immanuel, Allah beserta kira nasusi tulup pamuti. Unang mulak kamu tahun naro, jiarah kamu gabe mulak muse gabe tu pung muna todimu ate. Opung nang mulak mahami ramoti hami di pardalanan ninna tu kuburan irok ate. Na parjolo nak kining ahatahe. Selamat Natal. Tuhan telah menyelamatkan kita. Tengok dobe. Selamat Natal. Na parjolo nak kining. Selamat Natal. Tuhan luar biasa. Ang gudung do malua, bayaku kamu majunoy. Ang gudung do malua itu. Bodo tarbayaku kamu akadongata nahona bencana alami. Ada keluarga, dia melihat suami istrinya dan anak-anaknya ditimbun longsor itu, tetapi dia selamat. Sekalipun dia selamat, tapi apa yang mau dia katakan? Mungkin dia sanggup mengatakan penghado keadilan ni Tuhanon. Lau si juluk kuma hubereng. Lau tertibus songoni la sodarida. Tapi kalau pada malam ini keselamatan kita itu tidak hanya ditentukan di dalam satu konsep kehidupan, tetapi di semua kehidupan. Dapat dua homma. Selamat Natal dapat dua homma teh. Selamat Natal. Immanuel nama dapat dua hon. Napar julu nak kening diselamatkan. Dapat dua hon. Immanuel Tuhan. Semangat jom. Molo so semangat tamu kami penodang boy modum. Sangat luar biasa. Karena tidak semua yang mendapatkan keselamatan itu. Tidak semua yang mau hidupnya Tuhan berkati. Saleleng anong namang gugay ho, mamuji debata. Selagi masih ada yang tidak senang dengan kehidupan kita beribadah, itu berarti hidupnya belum ingin diberkati Tuhan. Belum mau hidupnya diselamatkan Tuhan.
Alanita buang manon kado Natal 24 Oktober ini. Yang pertama, selamat datang, Tuhan menyelamatkan kita. Selamat Natal, Tuhan beserta kita. Amin. Martangyang. Pinuji maho oleh Tuhan. Di bagasan ko anakmu Tuhan Yesus Kristus, si palua kami, nau kumokop kami. Di bagasan tikyon, nung di ramoti ho kami, nung di pasu-pasu ho kami, di sodangi ho ngulu nami marhite-hite hatam di bagasan tikyon. Alani mauliate madiho oleh Tuhan. Nung ngaroho paluahon ganup, ngulu nami marsada-sada, ganup keluarga nami. Jala dada hola di paluaho kami oleh Tuhan. Alai didongani hodo kami. Diramoti hodo kami. Disarihokodo ngulu nami. Alani oleh Tuhan. Unang loas kami tinggang. Jala di bagasan tikyon hati dakonon nami. Molo gale kami. Dada nasoho olo mangaramoti kami. Alay kami do ale Tuhan. Nadao siyako. Dakku jalo kami. Ho Tuhan nami na mangaramoti kami. Dakku jalo kami jala hujakko kami. Ho Tuhan nami na paluaho kami. Alay molo di paluaho do kami jala hujakko kami haluaw ni. Totong male Tuhan. Marlas ni roha kami. Mardame sonak kami. Jala gabe pasu-pasu mahami alay Tuhan. Alanunga di pasu-pasu kami. Luas mahami di bagasan tikyon. Marhitelas ni roha nami majakko ko si paluai. Jakko manangulo nami. Roha di pikiran nami. Tarlumobi ma pelian nami di bagasan tikyon. Mangasahon Kristus Yesus. Amen. Maredehi tahut mata pasahat peliata tujolo. Maredehi tahut. Suruhan sangat mari Tuhani, nunga tunggu si
damai yang besar, surga hidup yang benar, menyembuhkan dunia di naungan sayapnya, tak memandang dirinya, bahkan maut diterimanya, hadir untuk memberi hidup baru abadi. Kita surga bergema, bagi Raja mulia. Deni suruhan sangat dituhani, nunga tubuh si palua, Raja si pardame, di padame debatata, lo dirima pardosa, nunga tubuh Kristusi, hidup Betlehemi, endeni suruhani, sangat dituhani. Nunga tulus basa-basa ni debata di hita. Ala dilehon anakna nasasadai si palua hita. Dibaheni taha holongi matuhani. Mangulu mahita di bagasan las niroha dohot hasitongan. Mardame mahita sama hita. Songon hapataran ni holong nirohatta tu debata. Mangulu mahita. Songon anak ni debata. Lehon mangulum tu Tuhan Yesusi. Atong rohana mi mapelean mi, o Jesus hasian say jalo mai, ias jala sonang mabay nat kai, tokong gamedomu matung rohami. Tatangi ako mapiliata. Ali di batama namin na di banua gijang. Odo harorwan ni saluhut sileo lehon na dinggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutad dahami gudang ni sileo lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi, toni rogi kamataku, dosa dohot kodoki, roni salu
gijang sapinar badia magoarmu, sairo maharajonmu, sai saut melomoni roham di benua tongon songon na di benua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi hutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Tajalang makamang kainang nadihabirang ta siamuta nadipudita tadokma selamat Natal. Tuhan menyelamatkan kita dan Tuhan menyertai kita. Horas madihita. Selamat Natal, Horas. Iya ya. Multimedia boleh turun untuk absen.